peu faiblard. C'est pas bon, hein. Zéro en plus. Zéro. È un zero, allora. Aghju intesu cantà trè persone quì. Les abonnés. Bon. O Becciu, dimmi qualcosa. Ah, sì. Sant'Stefanu attuale. Salute. Ùn hà chè cinque, lasciali. Nò, hè vera. Una cuncurrenza trà di noi, Corse du Sud, Haute-Corse. Ok, allora, per sapè, c'est pour savoir. Tutti suttanacci. Ùn avete mancu a vergogna. Vous êtes tous du Sud. Et par tous les chemins, tu reviens, toi. D'accord. Bon, allora, noi suttanacci ci ne andemu. Ça va. Oh, fate i piaceri, perchè sinnò... Nò, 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 hè vera. Cantete, cantete. Cusì. Nò, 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 fate, nò, veramente. Tout ça parce que vous avez gêné tout à l'heure. C'est ça. Ma mi t'aime, hein. Vous l'aimez ou pas ? Non. Ah, d'accord. Ils m'ont aimé. Je t'aimais, je t'aime et je t'aimerai. Ils m'aiment plus. Nò, nò, c'est pas vrai. Nò, je suis une espèce de rock. Ah oui. Ah, dites-le alors si c'est non. Ah oui, ok. Ah, attends, regarde. Non, oui, mais c'est pas tout. Vous avez loupé le truc. Tutte e volte fate u colpu. Allora, vous le faites exprès pour me faire reprendre, c'est ça ? Ma quellu o chè? Ah ouais, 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 ouais. Ouais, c'est bien ça. Le même colpu. Alors, on a fait cet été. On commence par i lumi. I lumi, oui. On attaque par le saxophone. Attendez, ça y est. Non, quel est le résultat déjà ? Mais lasciate, aspetta. Alors, les mecs. Allez. Non, on connaît le résultat. Alors, attention. Senti, on va vous donner des... Sì, attends, attends. Canta. Oh. Ça, mesdames, ne vous en faites pas, on connaît le résultat. Ça va, ou bien c'est pas encore les hommes qui t'aiment, tu sais bien. Ouais, mais c'est le sexe fort, là. Bon. Alors, pour le sexe fort, sexe fort sont les organes, oui, mais... Mesdames. Alors, sexe fort.